Autonomous Council pen paklang-et pen aphi nelitum rong asar atum anta ning karong do thekthe thak thekthelo. Lasi pini nelitum akehai Doctor CM aphanta kachoro pilo. Lapen pini nelitum labangso Phangcho sarhem kachingvai ponthu alam abangke lapu helo. Nelitum rong asar do-an chingrum pen kachirok tong kedoji aphan nelitum chethan chimum pon. Nelitum kachethan pon alam lapu helo. Non dak KAAC pen eviction pidet ahut mate pivoi ahut pusita ladak PGR VGR alongle along kedo kebe keche atum alanglitum kedo kethak adim kesung prungji prungjam ason theklongpo. Labangso prungji prungjam ahut nelitum Karbi rong asar atum pini chethan chimum ponlo, chepare ponlo. Arong tin arong asar ta amethang arong along adon mekar lapen longle phelang pachirim veji aphan nelitum pini chepare ponlo. Keche kebe atum komane Karbi aphan ke hor ok pen bai pen ilom soko longle nangpitha nelitum dolang pu nangchoningri tahai. Lapen ke tangka ong-o paklang pen komane Karbi arong along longle kenamji aphan bor-i tahai. Bonsita lahui abangke ilitum rong asar pen cherokdun tok nai lapen pini pen abangke keche kebe angtan pen kevang atum aphan ke ilitum Karbi rong asar atum longle phelang dimklong pekpon longlelo pu nelitum pini cherai ponlo. Ilitum athepi abangke ladak la chin kiding atum pen chehoilok non dak Kopili ahavar lapen Amreng ahavar alanglitum labangso ahavar along arong asar atum aphansi nelitum ake-ong ke pini amei along ardi piponlo. Lapen nombor hini abangke recho pen kacherai alamthe nelitum along do. Labangso alo abang pini nelitum Karbi Anglong atok ano kedo a-Karbi aphan nelitum nangpaklang-ikpo. Labangke nelitum Karbi Rong Asar Amei Central Committee lapen recho pinpo atum pen chingvai sar pen Karbi akhei along pini kapangdakpon aron atang. Labangso aron atang abangke ili Karbi atum kedamtang anle chington chesorsa pusita non irui angbong ilitum chetheklonglo, akesung ahut ke ilitum Karbi atum ta ning isi pen arjap theklo pu nelitum theklong pen labangso recho pen rong asar atum chingvai sar pen alam ta ilitum Karbi akhei do-an ke nelitum pen kapangdak aron atang ta arju pen labangso ketok ateng pen nangklemdunpo pusi nelitum ning theparpiklo. Lasi labangso ketok alam abangke lapu henlo, neli nangporhi pijirpo. Nelitum Nihang lapen Nijang arong asarthe chingrumpet pen cherai alamthe ke lapu henlo. Nombor isi, sopinso mate sarmar aphan poho kelok arvak mate aman pilonglelo. Alar ke poho ke-ersi aman pajir nangpo. Labang helo Karbi akhei atum poho ke-er. Labangso poho ke-er abangke sopinso mate sarmar aphan ke ilitum man pi nangpo. Laso poho ke-er pensi. Lapen nombor hini, sopinso mate risomar aphan poho kelok pensi Karbi akhei atum mei 12 along sita aman pipon nangpo. Labang poho keloklo. Labang ke ilitum Karbi akhei mei 12 along tame sopinso mate risomar aphansi ilitum arvak ponvet nangpo. Risomar aphanlo pulote poho ke-er abangke mei 12 along ta man pipon longlelo, risomar aphan ke la poho keloksi man piponvet nangpo. Lapen cherai nombor kethom abang lahelo. Karbi akhei atum adam asar kangthur ahut gari motor along luthe mate phinu arong tarpon longlelo. Jongsi tarpondet pulote arong asar pen amatsi adai dokokpo. Phinu arong alat bongkrok bongchin arjan tarpangtheksi tarpon nangpo. Jongsi labangso aron pen jongsi klemkle le pute amethang arong asar atumsi mo adai che-en nangpo. Lapen cherai ingdeng phli, so-arlo aphan man kipi nangji lake jamborong, jir-ik, khonjari heihui pensi aman pi pajirpon nangpo. Khonjari ke lahelo, lason amorok abangke, ake-er ake-ik, lason amorok abangke sopinso mate risomar aphan aman pipon longlelo. Labangso akhonjari abangke so-arlo korjang tame, sarpimar tame, so-arlo aphansi pajirpon nangpo. Mei krehini along tame, ilitum Karbi amei longlo pulote pusi nelitum Recho lapen rong asar chelangpet pen Karbi akhei aphan choningriponlo. Non akai mei krehini along ta so-arlo aphan poho ke-er arvak pen man kipi ilitum theklong-olo. Bonsita labangke aron damlem kali pusi nelitum rong asar do-an pen cheraipon. Cherai nombor pho, so-arlo atum areng ahu pini ke-er abang kachingthangthedetji aphan cheraipondetlo. So-arlo atum abang areng ahu mate thokvam areng labangke ake-er abang chingthangponpedet nangpo pusi Recho lapen ke nelitum rong asar atum cheraipondetlo. Athema ake-er arong abangke ilitum sopinso atum amaphla ke-er pen a-colour isivet. Lasi labangso a-colour isivet ajoinesi sopinso aphan aman pipedet asonsi chingli jot titi. Lasi so-arlo atum abang pini ake-er abang thakthedet lapen chingthangthedetji aphan nelitum rong asar lapen Recho aridak tani chipidunlo, Recho pen labangso alam pangdakponlo. Cherai throk abangke lapu helo, Karbi Anglong arlo Karbi arong do-an rong asar barim pen hukum avepin pen kethirtang arong Longri Habe, Vophong asar, Chinthong Rongkhang asar, Hima asar atum rong thak longlelo. Kedotang arong anke thirvet nangpo. Don pharo don suri padonang. Bonsita laso arong abangke kedotang arong an abangke thak longlelo. Jongsi achom kimi mate rong chesengji pulote rong asar barim hukum do nangji. Lapen havar kaprek chiri paphrang nangji. Havar kaprek jongsi dolo pulote alangli rong asar barim aphan chingki chingvaipon pen alangli hadak rong chokim dam nangpo. Cherai nombor throksi. Karbi akhei along ajat asor akechokche, chebohong, adui ahoi kachithi, piso some kachithi, chonghu chonghi ason pharo akechokche do pusita kechengsi Karbi customary law aron pen kechengsi rong asar along lamhoi pidam nangji. Lapen rong asarsi bisar ponpo. Bangso kabisar along rong asar pen un-elo pulote Longri Habe, Vophong asar, Chinthong Rongkhang asar, lapen latum un-elo pulote rongrak an mate pinpo amei along an bisar pon nangpo. Bangso aphi si police arideng pidam nangji pusi lamthe parai pon. Jongsi patoite pen klemdet le pute rong asar ta amekar along adai dodun nangkokpo pusi lam cherai pon. Lapen kejutsi kecherai lamthe ke lahelo. Non nangkeleji ningkan 2024, 2024 aningkan pen ke Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong along kedo Karbi atum tovarpi along tonpen kepet pen, Bihu kekandun pen kachorek dun asai ingtonpon nangpo. Lapen alangli somar aphan ta paklem kledetji aphan than chepare nangpo. Jongsi klemdet pulote rong asar habe pinpo along adai tu nangkok ta thek pusi cheraipon. Lahelo.